יעצט בין איך א איד. א הייליגער איד. זעמיר יעצט אנגעקומען צום טערמינאל, טיקעט בארדינג. אונזער פלייט איז געווארן דילעיד אפאר שעה, און האופפולי אין די נעקסטע האלבע שעה גייען אונז בארדן. אונז האמיר יעצט צובאקומען. One new subscriber. I understood that. ווען מען קומט אן קיין פלארידע, אבוויעסלי קומט מען אן צו לאקזשערי קאושער ווילאס, ווייל זיי האבן די בעסטע און די שענסטע לאקזשערי ווילאס אויפן מארקעט וואס איז כשר. כ'מיין איך בין ווערט א ביליאן דאלער. מארגן גוט מארגן. ס'איז א פרישע טאג, מורא'דיגע נאכט געווען, אונז גיימיר יעצט צוגרייטן אלעס פאר די מורא'דיגע מעמד. קוק אויף די באס, זייער cool ביי די וועי. סאו מיר יעצט גייענדיג דאווענען. You want Israeli salad or French fries, home fries, house salad, spicy fries, sweet potato fries or rice? Can you repeat that? לחם מן הארץ. ליטוויש. Mmm, יעצט איז עס גוט. סעט די וואל פאר די בר מצוה, דא האבן מיר פיני רב פון לעיטעסט טאלק, דארט האסטו חילו, מיין טאטע מאכט אויך קליער העלט. איך ווייס פונקטליך וואס דו האסט געטון צו מיין טאטע. ניין! יעדע פעני! האסט געמיינט מ'וועט נישט געוואויר ווערן? איך טאקע נישט שולדיג. נעם דיר דיין מאנטל און גיי ווארט דרויסן ביז מ'גייט אהיים. דאס קיינמאל נישט קענען פארגעבן! זאל איך צומאכן די טיר? דו האסט מיך געביפט 911? דאס איז א מעשה פון צוואנציג יאר צוריק. אלעס וואס דער באשעפער טוט איז לטובה. שלום שלום, so nice to see you. היינט זענט איר א בר מצוה boy. אמון געב די head of די געסטאפא אין קורקין, א באנדיט. גיי מיר דאווענען. איר זאלט נאכזאגן די ברכה נאך מיר, יא? יא. די ברוך להתעטף. להתעטף. בציצית. בציצית. איך האב נישט פארגעסן די זאך. איך האב צוגעדעקט דעם נאמבער, because אז דו ארבעטסט מיט די גוים, יו נאו, האבן זיי געוויסט אז דו ביסט א איד. מען גיבט א קיש צום הייליגן תפילין. להניח. להניח. תפילין. תפילין. מיר מאכן יעצט נאך א ברכה, יא? יא. ברוך. ברוך. על מצוות. על מצוות. תפילין. תפילין. שוין, יעצט בין איך א איד. דאס האט געקאסט אסאך געזונט די עלטערן. שמע ישראל. מורה מורינו רבי אריה לייב לעמל. נותן. התורה. אמן. סימן טוב ומזל טוב ומזל טוב וסימן טוב יהיה לנו לכל ישראל. געב פאר פיני יעצט. פיני. נחמו אני. מען האט געברענגט די קינדערלעך פון חדר. די יונגלעך האבן אייך געברענגט א א cake וואס האט די תפילין דערויף און ס'שטייט מזל טוב. דאס איז די ערשטע חדר אין פלארידע וואס זיי לערנען זיך אויס אידיש. מיר וועלן יעצט זינגען א ניגון רב לעמל פאר אייך. בעסער צו לערנען די הייליגע תורה מער פון אלע גאלד און זילבער. כל ימי חיי אויס בנועם בנועם השם. איך קען דאס נישט פארגעסן. איך האב געלערנט תפילין ווען די באנדיטן זענען אריינגעקומען. מזל טוב מזל טוב מזל טוב מזל טוב. גאנץ דער עולם איז געלאדענט צו די סעודת בר מצוה פון אונזער בר מצוה בחור. א גוטע דאונאט איז שטרויס, פשוט ווייל ס'איז גוט און tasty. Check אויס אונזער חנוכה vlog פון לעצטע יאר צו זען ווי אזוי א גוטע פרישע tasty donut ווערט געמאכט. שטרויס, די tastiest donuts אין town. רבותי נעמטס הייסע קוגל. פסח'ן בכבוד אכסניא. אונז זעמיר אלע דא צוזאמגעקומען פאר א בר מצוה פון מיסטער שעגרין. ווען די צרות און די מלחמה האבן זיך אנגעהויבן איז ער געווען 12 יאר אלט. איך בין געווען דא חול המועד סוכות ביי אים אינדערהיים. און מ'האמיר געמאכט א אינטערוויו ווי ער דערציילט די גאנצע היסטערי פון זיינע צרות פון זיין יוגענט ווי ס'האט זיך אנגעהויבן, איז געבוירן אין גריבוב, און די גאנצע מעשה, ווער ס'וויל קען קויפן די בוק אויף עמעזאן, די בוק הייסט The Horse Adjutant, און ער זאגט אז וועגן די הארס דעטס וואט סעיווד היז לייף. און ווען איך בין געווען ביי אים מאכן די אינטערוויו חול המועד האב איך מיטגענומען לולב און אתרוג און ער האט געמאכט די ברכה אויף לולב און אתרוג. צוויי מאל אויסגעדרוקט, כ'האב נישט געהאט קיין בר מצוה ווייל ביי די 12 יאר איז ער אריינגעגאנגען אין די צרות פון די צווייטע וועלט מלחמה. כ'האב עס דורכגעשמועסט מיט מיין זון יאסי וואס איז אויכעט אינוואלווד אין אינטערוויוען האלאקאוסט סורווייווערס, ווי דו איט ארעדי פאר די פעסט טווענטי פייוו יערס, אונז האלט מיר שוין בערך איבער 1000 האלאקאוסט סורווייווערס דעט ווי אינטערוויוד. סיטינג ביי די טעיבל איז פיני רב פראם לעיטעסט טאלקס, האט ער ארויפגעלייגט אויף זיין פאדקעסט ווי יו קען סטיל אלל וואטש איט, ניין אווערס פראם חצות טוועלוו אקלאק טיל אויספאסטן, א ווערייעטי אוו טערטי אינטערוויוס די יאר תשעה באב און פאריאר תשעה באב. עמיר איבערגעבן די ווארט פאר הרב פעלבראנד. די אייבערשטער האט אים געשיקט ער זאל קענען אונז אינספייערן. ער האט עולה געווען, ער האט אנגעטון תפילין מיט דעם ברכות, טלית, עולה געווען פון תורה, איטס נעווער טו לעיט. ר' לעמל זאל זאגן אפאר ווערטער גיבן אונז דברי ברכה. עטס זאלטס אלע זיין צוזאמען, מען זאל האבן דרך ארץ פאר די פעמיליס, מען זאל נישט גיין אין די ראנג וועי, לערנטס. קוקטס פון וואנס עטס שטאמטס, די דור דורות ביי דורות, פראטעקט און דעפענד די קולטשער. סימן טוב מזל טוב. וואס איז די נאמבער? 161 744. יעצט פארן מיר אריבער צו די חדר, אונז קומען יעצט אן די מינוט. יעצט זעמיר אין חדר נעימת התורה. יצא יצר טוב. רבי יהודה הלל. יצא יצר טוב. שמע שמע ישראל ישראל אחד. ווערי גוד. יעצט גייט מען אויסטיילן די פעקלעך פאר די קינדער. א צאנזער אייניקל. ער שטאמט פון די האלבערשטאם. ער שטאמט פון די האלבערשטאמס מיט די רובינס מיט אלע. ער איז דעם רב'ס יונגעלע. דאס איז זיין א גרויסער ניק. יא.